Snăn lŏm kơ jih jang găp djuê êpul lĕ ƀing găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang đung asăp blŭ msĕ si Dega News ti ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, msĕ si ñu pia drei ƀuh leh kơnuk kơna klin, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ñu ngă jhat ƀai kơ anak Dega ala tăp čiăng drei si ngă drei ƀuh lu snăk. Si ngă ñu ngă, snăn ñu kăm ghă drei đăo kơ Aê Diê. Leh anăn ñu mă čhĭ mnia drei kơ ala čar msĕ si Arab Saudi, leh anăn kơ ala čar Campuchia. Drei ƀuh lu snăk. Snăn, jih klei anăn dơ̆ng mơ̆ng thŭn msĕ si 1975, ñu bi mdjiê drei truh kơ hruê anei lu snăk găp djuê êpul ah. Msĕ snăn kơ klei anăn, si ngă. Jih bruă ti anôk drei nao, ti lăn drei êbat jing kơnuk kơna klin ñu hŏng klei mnêč. Drei mĭn nao mă bruă hŏng klei jăk, ƀiădah hlăm anăn amâo djŏ ôh ñu mplư bi mdjiê anak Dega čư̆ čhiăng drei. Si ngă, ñu pia buôn bán hợp pháp. Si ngă ñu ngă. Ñu ngă brei hộ chiếu kơ ih. Ñu ngă brei passport kơ ih, knhal tuč ih nao. Leh ih nao jing čhĭ mnuih, jing. Ih nao truh tinăn msĕ si Siu Xuân, kâo tuôm ƀuh lu blư̆. Tuôm hưn mdah hŏng ƀuôn sang yang ƀuôn drei lu blư̆. Kơ nao mă bruă truh tinăn. Amâo lŏ dưi ôh ñu bi mdjiê knhal tuč. Si ngă. Pô anôk mă bruă anăn ñu dê ñu liên hệ leh dua kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Čăm djiê hĕ. Ih ƀuh yơh. Snăn leh djiê gơ̆ anăn si ngă. Tơdah ih đăo kơ Aê Diê. Snăn si ngă. Ñu amâo brei đăo ôh. Ñu čiăng ih đăo. Msĕ si đăo klei đăo dŏ Tin Lành thuần túy, Tin Lành miền Nam Việt Nam, Tin Lành Việt Nam miền Bắc. Dŏ anăn jing đăo kơ Y Ki Ban Ai Sdrak. Dŏ anăn jing đăo kơ Siu Kim ti Gia Lai. Leh đăo kơ mục sư msĕ si ti Lâm Đồng, đăo brei kơ kơnuk kơna klin. Kkuh mpŭ brei kơ kơnuk kơna klin. Tơdah yơh dŏ ih mâo, ih brei kơ msĕ si mục sư Ai Sdrak. Leh Ai Sdrak ñu liên hệ hŏng Tổng Liên Hội miền Nam Việt Nam. Snăn grăp mlan, grăp thŭn ñu srăng nao đĭ kơ Tổng Liên Hội, ñu plĕ kơ kơnuk kơna Yuăn klin găp djuê êpul. Snăn Dega drei, knap ăt knap, mñai ăt mñai. Snăn kơ jih klei anăn, drei ƀuh kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam dôk bi rai djuê ana drei. Klei đăo. Bi klei msĕ si ñu pia định kỳ thường niên, dŏ hàng năm, 4 năm một lần, ñu nao giải, dŏ phúc trình, ñu nao hưn hŏng kbŭt čar gŭm si ngă Việt Nam ñu tuôm ký hiệp ước, ñu pia phúc trình, giải trình cho Liên Hiệp Quốc, thâo kơ klei msĕ si ñu pia quyền trẻ em. Si ngă, ih amâo dưi čăm hđeh, ih amâo dưi yua hđeh čhĭ wĕ sô̆. Snăn, ih răng gang tăng tĭt, yua ya ngă hđeh jing ñu pia tương lai của đất nước. Ih Yuăn lač, ih Dega drei lač, hđeh jing, hđeh mrâo thâo klei lu, ñu thâo jing amâo dưi thâo ôh si ngă, ñu srăng jing msĕ si kơ bruă lăn čar, jing hđeh yơh. Ƀiădah si ngă kơnuk kơna klin Việt Nam ñu lač, ñu mă hđeh anăn msĕ si ti khu, tiểu khu 179. Hđeh amâo mâo hră msĕ si hộ chiếu ôh, amâo mâo hộ khẩu ôh, amâo mâo khai sinh ôh, amâo mâo chứng minh ôh. Snăn jih klei anăn amâo mâo dưi nao sang hră mơar ôh găp djuê êpul. Lu snăk. Snăn jing hmŭng tiểu khu 179. Leh lu djuê mnuih mkăn đa đa ti phía Bắc ăt msĕ mơh amâo mâo ôh. Snăn jih klei anăn. Hđeh đa nao sang hră mơar, đa đa djiê lĕ ƀơi êa, lu snăk êbeh kơ 2000. Snăn arăng êmuh ñu, kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Sa, klei kơ čhĭ mnuih. Si ngă, snăn kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam amâo thâo wĭt lač kơ kbŭt čar gŭm ôh. Snăn kơnuk kơna Amêrik, leh anăn kbŭt čar gŭm ƀuah mkra ăl ktang phĭt kơ kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam, găp djuê êpul. Yua kơ klei čhĭ mnuih, mrô sa. Bi mrô dua klei kơ quyền trẻ em. Ñu kĭ gơ̆ mang đuč, ñu amâo ngă ôh. Snăn ñu kĭ anăn ñu čiăng blei mnia hŏng kơnuk kơna Amêrik hŏng ala čar pơprŏng ti lŏn rŏng lăn. Msĕ si Prăng, Đức, Anh, Mi, ñu čiăng msĕ snăn. Ñu čiăng mă msĕ si prăk mah arăng anei pui. Snăn ngă hă tuč, jih klei anăn ñu amâo thâo wĭt lač ôh, arăng dôk êmuh ñu ară anei hĭn. Snăn ñu đi vào ngõ cụt. Snăn knhal tuč si ngă, knŭk kna klin anei, ñu srăng lĕ kơ klei cấm vận. Bi klei ñu msĕ si arăng bi klin anei klei soh ñu, klei čhĭ mnuih. Snăn si ngă, snăn drei ƀuh hlăm anăn. Jing ñu pia arăng chế tài ñu CPC. Kyua ya ngă, ñu jing knŭk kna jhat ƀai, knŭk kna pirat, knŭk kna čhĭ anak Đêga čư̆ čhiăng kơ Arab Saudi. Ară anei lu snăk ka mâo êlan wĭt ôh. Thậm chí mất tích leh đa, amâo thâo wĭt ôh găp djuê pul. Ênguôt snăk. Snăn arăng bi trŭn ênoh ñu ti kbŭt čar gŭm. Đứng hàng thứ ba thế giới. Snăn jih klei anăn, ñu pia định kỳ thường niên khóa 2023-2025 anei. Snăn mâo 14 boh čar dŏ Liên Âu amâo mâo ủng hộ Việt Nam gia nhập jing thành viên Liên Hiệp Quốc ôh, snăn arăng srăng loại ñu. Leh anăn arăng srăng cấm vận ñu. Yua ya ngă, kơ klei jhat ƀai ñu. Msĕ si klei čhĭ mnuih. Leh anăn klei ñu pia quyền trẻ em kơ mnuih pul. Msĕ snăn. Snăn, knhal tuč, knŭk kna klin Việt Nam amâo mâo bruă ôh. Ya ngă, klei bi mdjiê djuê ana Đêga, klei ngă jhat ƀai kơ phung anak Đêga čư̆ čhiăng. Kăm ghă drei đăo Aê Diê anei, mă čhĭ drei kơ Arab Saudi msĕ klei knuih anei. Leh anăn lu mta Canada anei, msĕ si ti mrâo anei. Si ngă, anăn jing, drei ƀuh ti krah ƀuôn Dă Êa Bŏng, xã Cư Bur, thành phố Buôn Ma Thuột. Yua ngă, snăn mâo sa čô anak Đêga drei tinăn si ngă, Yuăn bi mdjiê. Bi pô mdjiê anei lĕ ñu mrâo kbiă mơ̆ng sang war, msĕ snăn tlâo hruê. Bi ñu mdjiê si ngă, ñu amâo mâo kpeh ôh êdeh arăng kăn dih. Ñu kăn drăm lĕ arăng kăn, ñu drăm djŏ Êđê drei. Bi Êđê drei anei lĕ gơ̆ mă bruă hlăm viện bảo tàng. Msĕ snăn. Ñu pia di sản dŏ người bản địa, gơ̆ yơh jing quản lý. Snăn Yuăn klin duah mnêč bi mdjiê. Snăn leh ñu kpeh, gơ̆ trŭn ti êdeh. Tui si klei djuê ana gơ̆ lač nao akâo klei pap, ñu sui thŏng hlŏng tlŏ gơ̆. Msĕ snăn gơ̆ hlŏng djiê snăn. Snăn jih klei anăn găp djuê pul. Knŭk kna klin dôk bi mdjiê djuê ana Đêga, knŭk kna klin dôk bi rai djuê ana Đêga. Hŏng klei hgăm dê, hŏng klei êdah dê. Snăn jih klei anăn ti anôk ñu nao, ñu nao ti kbŭt čar gŭm ai, leh anăn knhal tuč, ñu srăng cấm vận ti anăp anei. Amâo mâo lŏ mâo êlan kăn ôh. Yua ya ngă klei jhat ƀai ñu. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn. Tui si kâo thâo găp djuê pul ah. Yua ya ngă, knŭk kna klin Việt Nam, ơ găp djuê pul, ơ ƀuôn sang, brei diih răng, knŭk kna klin Việt Nam, knŭk kna amâo mâo bruă ôh, knŭk kna jhat ƀai, knŭk kna bi rai djuê ana Đêga, knŭk kna bi mdjiê djuê ana Đêga grăp mnĭt mông. Snăn kâo tuôm lač, dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă dih, hlei ñu bi mdjiê jing yang mơpŭk, wĭt ƀơ̆ng kbao, ti ƀuôn Êa Ana ñu mnah djiê. Msĕ snăn. Leh djiê yang mơpŭk si ngă ñu lač, amâo mdê ôh dŏ ară anei. Snăn ñu lač kơ pô mnah, pô mdjiê, phung khăn cộng sản anăn. Msĕ si Y Gê Ma Xuân, jing ƀuôn brê mnah. Ñu lač, si ngă ih mnah mnuih kơnhâo, mnuih mbruă. Snăn ñu mă phung mnah anăn, ñu msĕ si Yuăn lač ñu che mắt thiên hạ, ua hô ngă, jing mă bi mdjiê ñu lač. Leh anăn ñu ring prăk djuê ana diñu lu snăk. Si ngă ñu pia ôk kyăm kơ klei djiê msĕ si mơpŭk pô sáng lập ra chữ viết của người Êđê. Ih ƀuh yơh, mơ̆n djŏ ñu čiăng bi mdjiê. Ñu huĭ drei mâo phŭn, ñu huĭ drei mâo dôk, ñu huĭ drei mâo pô kơnhâo. Kbŭt čar gŭm đru, ñu huĭ drei mâo lăn mâo čar, msĕ si ară anei. Ñu amâo čiăng ôh. Snăn ñu bi mdjiê. Amâo mdê ôh, ñu bi mdjiê ti krah ƀuôn Dă Êa Bŏng ară anei. Ya ngă ñu amâo mdjiê arăng kăn. Ya ngă ñu mdjiê djŏ gơ̆, snăn drei thâo yơh, jih klei anăn drei ksiêm drei ƀuh yơh, găp djuê pul ah. Yuăn dôk bi mdjiê drei grăp mnĭt mông. Msĕ snăn dleh snăk. Snăn ară anei hĭn. Ñu bi mdjiê dưn, ñu anăn dưn ƀiădah mông kơ ñu dơ̆ng jih leh. Yua ya ngă, kbŭt čar gŭm dôk hŏng drei leh ară anei, msĕ si kâo lač. Snăn klei đăo leh anăn, kâo mtă kơ diih ăt msĕ mơh găp djuê pul. Brei diih đăo khuăl êngiê jăn. Đăo Tin Lành miền Nam Việt Nam tŭ, đăo Tin Lành truyền giảng phúc âm tŭ, brei diih đăo ñu pia khuăl êngiê jăn. Đăm đăo hŏng knŭk kna klin ôh, sa diih amâo dưi răng ôh kơ ñu. Dua, arăng ngă kơ diih, jing amâo mâo pô nao mtlaih ôh, Kăn mâo pô nao dŏng lei. Yua ya ngă ih mbĭt hŏng kơnuk kơna klin. Phung dôk ti kŏ ñu lač, ñu găm jih, ñu gôm jih sa ai sơdrăk. Ñu lač phung anai, phung đaŏ jăk, phung đaŏ kpă, amâo mâo klei anai dih. Arăng mdjiê tŭ, arăng ngă jhat tŭ, ñu amâo hưn ôh. Snăn brei ih đaŏ khuăl ih ngiê jăn. Leh brei ih nao akâo ĭt hră ti sang xã, leh sang huyện, leh anai sang tỉnh, leh trung ương. Akâo klei ih ngiê khuăl jăn. Snăn tơdah ñu ngă jhat, diih hưn hmei. Leh anăn hmei brei arăng nao dlăng. Leh knhal tuč arăng srăng mă bruă hŏng ñu agăm ñu pul. Diih amâo huĭ ôh dŏ. Snăn jih klei anăn, drei ƀuh, ênguôt snăk. Drei dôk, ñu pia djiê kơ Yuăn. Drei dôk răm kơ Yuăn. Drei dôk rai kơ Yuăn. Lăn ala djuh drei jih leh, pưk hma drei jih leh, amâo lŏ mâo ôh. Msĕ snăn. Snăn knŏng klei đaŏ drei jing Yuăn kăn brei klei êngiê leh. Ênguôt snăk kơ mnuih jih pul. Tơdah mâo mnuih knhâo, mâo mnuih mbruă Yuăn bi mdjiê jih. Msĕ si kâo lač mrâo anei, si ngă. Amâo mdjiê ôh arăng, dăng Yuăn diñu. Ñu mdjiê djŏ msĕ si Y Thim Ƀuôn Yă. Ih ƀuh yơh. Snăn sa klei drei bi kngăr, ih đê lač Yuăn lač rất là lạ, lạ lùng lắm. Snăn jih klei anăn, diih phung knhâo bruă anak Đêga čư̆ čhiăng, brei diih răng hŏng Yuăn. Tơdah diih amâo răng ôh jing Yuăn ñu srăng bi mdjiê djuê ana drei. Djuê ana Yuăn jing djuê ana amâo jăk ôh. Djuê ana jhat, djuê ana ƀai. Msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn brei diih, ñu pia mnêč msĕ si ala, doh msĕ si mgăm. Snăn kơ diih srăng dưi hŏng Yuăn ơ găp ni pul. Snăn tơ anei mông jih leh. Lŏ mjưh mdei.